Moin tosamen. Ik bün weer de Harm un vandaag geiht dat mal wieder mit Euro Truck, segg ik mal, Simulator, segg ik al, mit American Truck Simulator. Un zwar op Platt. Ja, ik park hier noch mitten op de Straat, wiel ik güstern versöcht hebb, nee intorichten. Ik hebb mehrere Maand kien ATS spöölt un dor weer allens dörchenanner. Un do bün ik güstern dorbi ween un hebb versöcht, dat mit de Bremsen un allens weer hentokriegen, un dat weer 'ne Katastrophe. Mien Gaspedal wull nich vernünftig reageren. Un ik meen, dat ik jetzt fertig bün. Un ik fohr jetzt mal so los, un wenn dat jetzt in dissen eersten Deel hier to 'ne Katastrophe kummt, denn, ja, hebbt ji wat to lachen un ik arger mi dumm un dösig. So, Handbremse los. Hebb ik de antrocken? Weet ik ok nich. Dat is rückwärts. Dat is vörwärts. Ja. Goot, denn geev ik jetzt mal ganz vörsichtig Gas. Un dat lett ja ganz goot. Nu springt de blöde Ampel op Root. Ik mutt wirklich ut, ja. Oh, schient ja ganz goot to gahn. De Bremsen reageren goot. Jetzt weet ik nich, of de Spööltiet to luut is, den Sound. Oh, ik bün dran. Ik hoop ja nich, sünst mutt ik de in'n nächsten Deel leiser maken. Oh Gott. Mutt ik eerst weer intüdeln hier. Aver mit de Lenkung, dor mutt ik noch en bietjen wat doon, glööv ik. Aver dat geiht ok. Oh, doch weer ungewöhnt, weer to fohren hier, aver ik glööv, dat kriegt wi schon hen. Aver de Lenkung is noch nich so, wie ik dat woll wull, glööv ik. Bitumen, dor mutt ik rin hier. So, wo is denn de olle Fahne hier? Mutt ik wieder na achtern oder wat? Ach, dor is mien Auflieger. Ja, hier hett dat ok ja Masse Updates geven, glööv ik. Ja, ik will mal seggen, ik maak so wieder wie bither. Ohne Bankkredit. Nu versöök ik, dat is ja woll mien egen Truck is dat hier, glööv ik, ne? Un nu wull ik dat versöken, so gau as mööglich mien ne'en Truck to verdenen. Oh, dat mutt ik aver noch öven hier. Dat mutt ik aver noch, ah, nee. Ik krieg de doch nie so ut. Ah, ik versöök dat mal. T. So, opsattelt is. Un so kumm ik hier nich ut. Behaupt ik mal. Sall ik woll eerstmal weer liek trecken möten hier, wa? Un jetzt hopen, dat ik hier rumkumm. Na, dat lett ja ganz goot. Ach, dat is Water. Doch, jüst, wat is dat doch för... Oh. So, Innenansicht. Wat is denn hier Schievenwischer? Ik heff ut Versehn de Schievenwischer anmaakt. Ah, Schievenwischer. Ik heff Schievenwischer funnen. Ja. Goot, denn mal los. Ik tüdel hier nämlich al 'ne ganze Wiel rüm. Nix ünnerwegs hier. Mann, ik bün al 6 Minuten ünnerwegs un heff noch keen Schaden. Ja, ik bün al länger ünnerwegs, aver Licht. Licht is seker F. Nee. Ik weet ok nich. Wat is dat denn jetzt? Also. Blinker. Ach, de Bremsen gefallen mi noch nich. Scheiße. Kumm, wieder. Wieder. Na, ganz goot. Komisch, dat de nich de Spoor wesselt. Ja, nu fohr wieder. Fohr wieder, du Dussel. Ach, leck mi doch an'n Moors, ey. Köönt de hier nich de Spoor wesseln, wenn een de Opfohrt rop kummt, oder wat? Mann. Nee, de Lenkung passt ok noch nich. Licht, wat is hier Licht? Is dat L? Nee, de Lenkung reageert noch schiete. Dor mutt ik noch wat an ännern. Dat is noch nich goot. ik bün aver tatsächlich goot in Form mit de olle Fohreree. Lang nich daan. Ampel. Ach, hier mutt ik ok al of. Wo weer dat noch? Hier dür ik mit bi Root ofbugen, ne? Oh, hier. Polizei. Jo, de kassieren ok af. Oh, Scheiße, jo. Gröner word nich. Richtig Verkehr hier. Nee, de Lenkung, an de Lenkung mutt ik wat doon, dat is nich so. Ik treck all noch röver, dat mutt noch ännern. Ach, hier, nee, de, oder? Disse Spannung hier, dat de en beten sturer is, de reageert to laat. Villicht harr ik de eerst in de Warksteed doon sullt, bevör ik dormit losfohr. De hett monatelang hett dat Ding rümstahn un hett nix daan. Hier seker all Müse Nüsten drin baut. So, hier de nächste mutt rünner. Ja. Ja, de Bremsen sünd goot, de gefallt mi. Oh, hier mutt ik al of. Ik mutt noch een wieder. De hier kunn woll ween. Hier rin? Hier rin tatsächlich. Seht ji dat? Eenmal dit, nee, de bruukt immer 'ne Wiel, bitte, bitte, bitte. Ah, reageert. Ja, Bremsen sünd goot, dat gefallt mi. Ja, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat hest du denn weer maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer American Truck Simulator op Platt spööl. Bit dorhen, winke.